whamaleanga lei o le atua. Ia o mawhaiona tātou au lia mai lene tai au fau. Tai au mātango fie. Ia o whapena na ia fo ina mai mo i tātou o lana whanau. Tai lua nei tai au o le atua e alofa. O le atua e alofa muti vale. Ngai o lona alofa tu noa ua lava lea matoi mo i tātou. E vi ia ele alofa maleanga le lei o le atua. Awa o ia lava e tu atas. Na ia whaia le nei aso. Ina ia whapena ona oli mafia ele na whanau. Ia ole vi inga ma le whamanu, ma le whane tanga. E fo i lea i le atua o le na whaia i tātou. Whamai na ia whaia oe maa ui lona whātusa. Le ngatala i na whai tātou le whātusa o le atua. Ai wotoe au mai e le atua i a te tātou lona alofa tūnoa. We are in the season of the unconditional love of God. O lo whapena o na muli tai a te tātou. So se mea tātou te iai. Te mai e te le ngese mai lona toasa. Ai o lona alofa tūnoa wa tele ma tele lea. O oe maa nei tai au. Ia vea ia le nei avanoa mātango fie. O le avanoa wa whapena o na toe tāpena ina masaunia e le atua. I le porkalame o le FAUGAGANA. O le MALO ISARAELU. Ia e whatalofa ma whawhelua i atu i le ainga pele. A le Global Kingdom TV le nei tai au. O i lato mawhaio na maua le avanoa. E te mai moa ia ma e a wai mai fo i tātou te ngā lulue, tātou te mafuta whatasi le nei tai au lunga le nei ala leo. Ia e whatalo whātu i mā ua mre au auna, ia porta mafo i a Tilaulelei, Kirifi, ia malo nei tangata o Vailoa Kirifi, i le nei tai au ia te o tau unga lava. O e ua mwhaio na mai mua mai, i so o se vaipangoa, so o se vaenga, i tū o le nei lalulangi o mawhaio nei maua mai e le nei au aunanga le nei tai au. Ia ma te whawhelua i atu, ia ma whatalo whātu i le suafa ma malo i Yesu Keriso. His name is above all names. Whamei le ei fo i se suafa tusa ma le suafa i Yesu Keriso. Ia ma te whatalo whātu ia i le nei tai au ia te oto. Baba ai atu fo nei tai au i au na le tua mfartua o ta mama tina matua ia o le ainga o le tua le nei tai au ia whapena au na e mai moa mai le nei tai au e whatalo whatu foi i uso pele mai ia mafuta mai Samoa i le mafutanga le tai lenga se loa i solo ia lo baba ai atu nei tai au whapena au na mafuta mai porkalame nei tai au whaftai mafuta mai whamanuia le atua i ate o tau nei tai au whatalo whatu fo i le nei tai au o i au na tofia le atua mo o tau whatua malo lava ngā lue malo le whamalosi i le ngā luenga i so se patawhai taulanga o lo whapena o na ngā lulue mapuna no wai mai se foi o le lulu ina o le upu a le atua ia awani a nganga se tele mo le malo le atua whatalo whatu foi le nei tai au i ta mama tina matua o au sina whapena o na lātou tapua ia lava so se whaiva so se tiute ai mai se foi o la o tau tatalo leoa o lo manuia i pēo mātou whaiva matiute ia mai se foi o lo ngā luenga o lo ngā lulue ai whatalo whatu foi i le nei tai au i o ngā ua ainga o wō mai masani ia mai se foi o sio mātou e kalesia le Prince of Peace i le nei tai au nisi foi o whapena o na mafuta mai le nei tai au ia le atua whaftai lo mafuta mai ia manuia fo ngā luenga mawhaiva o le nei aso o lo whianga iai o tau le nei tai au ia e whapena o na maulunga lava i le nei tai au le avanoa ua whapena o na toi te tala ina i le atua le whaitotoa o le malu nei ia e whatalo whatu ai i mā ua i le nei tai au i mā tua le whale nei le sunga le whawhianga inga ma le wharetua ia whatalo whatu ia te o lua i le suafa mamalo i Yesu Keriso ele ngata fo i lea o
Pastor Mike malfaletua ia Sarah le nei tai au ia whapena ona whaftai le tua ona le apanoa mo au mai amo I maua ia e whai e fo se au nanga nei tai au e le ngata I le taratala noa ma te whasoa I le lei ma le matautia o le atua ai o se avanoa matangofi e whangaina e foi o maua tangata I le nei tai au ile au nei whai se au nanga mo le atua e whatalo whatuai Pastor Mike le nei tai au whapena ona mātou ngā lue whatas ma ua I le whalaina ma le whamalose atu nei tai au ia ai olo ngā lue fo ile au ona le atua ia le sunga fo whaiwhi au ia Mike le nei tai au I lunga masini ia e mana o mia e mātou la o tau tatalo la tau whapena ona mafuta mai le nei tai au ia tatonu sa e maua se weekend fia manuia ia ono le son na fisa whapitoa mo tama tama o hulu a inga tai tono e mana ia I ole whi au na whapena au na la nga ina lau ona le atua wa ole whatalai fo I le awhiompa I le atua tama ia e alofa mai la le alofa a kape love of God e whapena ona tai ai totoro la inga a whai e te alofa I lo ainga ia e alofa tu fo I si ainga o se fe au ta o se fe au o nga ele ngata I ainga lo ia me se la mai ma o lo whapena ona te ia nga luenga le li e ave ai le nei a manoa ia e te whaftai ai ma whafo I ai le vi inga I le tua ona o mea silisili o mea matautia au tai tonu fo ia e mafuta mai le nei tai au wa tele ani mana onga tele ni o mana onga wa saunia mtani mai ai le tua a tonu le ana e te talo mai le nata usanga ia fatali pe wa o tele o nistemi e tato manga o kakalo ngei kali mai nga ngele fiafile tu o ile ai ele fapena le fengo nga le tu e ba ai mai le tu le ngata ina tato tatalo atu ia te ia pe yai se fatu tu pe le yai se fatu tu wa mena ba ai mai le tu ona tali mai le le tu e tu sai mai tato tatalo ia famanuia le tu I le ainga le nei tai au le ainga le Global Kingdom TV ia e mai se ai o la tau malava wa avea foi le nei ala leo e fai mau ala leo e te fili ai e te mafuta mai ai e te whalongolongo ia I le upo le atua awa whamai le tusina al whalingana e ta uai mai e whamanuia le atua I le whaitau le upo le atua whamuia foi whamai amu ia le whaitau amu ia le whalongo e sili ai le alo ma whai le upo le atua ia o se upule na ia mas whatalofa na me lo ni tangata ia whatalofa tu ai I lo oto pa ia lo oto malu ia vea for por kalame le ne tai au ia whai ma whamani anga ia te oe I lo soifua la foi se meu e manawa ia vea lava le upo le atua I ma ua ia mala ona o na o ni abe fe au ai o le fe au le ne tai au le fe au vatau ia Yesu Kiriso milona mtautia ia ma le fe au o le whaungangana o le MALO ISARAELU o ai na tofia le nu o le atua o ai na filifilia ISARAELU whai mona nu o le atua lava atua tas whamanuia le atua nei tai au I lau mai mua mai ma lau silisila mai ia whai lava o tau ma whamanianga I o ma o loto I le nei tai au ia ai o le au saunia se talo ia e amataina ai le tatou polokalame I le nei tai au ai mana o mia tatou tufatas tatou te talo I lumo le atua hallelujah glory hallelujah Jesus ua maualunga lava lo viinga o le whamanu ma le whanetanga ia te oe lo mātou matua o oe lo mātou matua o oe lo mātou tupu o oe lo mātou li o oe lo mātou olo o oe lo mātou malu a papa mai upola ua whionga o oe te lawe ina mai mātou mai me ono tutupu I o mātou tangata e te lawe ina I mātou mai lawe le tae aolo mātou atua
Mātou whaftai wa mātou langi ina lo vi inga i le nei tai au. Awa ana le se noa lava oe lo mātou watua. Mātou te le au lia mai le nei tai au mātou ngofia. O le tai au wa e whaupopo i aso whaitau lia lo mātou wola. Au mātou iai, au mātou ngā lulue, au mātou au auna. Au mātou mafuta i fo i le nei o langa le tu mau. Le atua lo mātou tamā, mātou wa aia le nei tai au ngā luenga mamana. Fofoanga lau fio le atua lo mātou tamā. Wala whai mai fo i lau whanau i whanunga le lei. Mātou te patipatia, mau mātou vi i ai oi o le atua o ISARAELU. O le atua o Abrahamo, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo. O oe o lo mātou atua, mātou whawhetai tele tama. Ona wa mawhai e mātou ona aulia mai le nei aso. Whawhetai au whamani yanga, whawhetai lau whamalolonga, whawhetai le atua e te au maia le file mui o mātou loto. E te wha ato atoa ina fo iso mātou le ato atoa. Whawhetai tama wa e whawhowina lo mātou mā losi le nei tai au. Whawhetai tele atama i le upu ai tu wina i o mātou mutu i le nei tai au. Whapenao na o mātou whaaleo atu ai. Aleluia, lo fina ngalo i o tangata lo mātou atua. Whawhetai tele atama i mātua le vale e maise le au auna ia. Mai kumale whare tua ia sara male ala leo nei lo mātou atua. Wa mawhai ai o na whaonga ina ai o mā ua tangata. O le mātou ngā luenga, o le tau atu leo, o le matau tia male le leio o lo mātou atua. Talo tamai le nei tai au whaftai i le paia male mamalo sa moa mawhai o na mafuta mai lunga le nei ala leo. Whapenao na o mātou ngā lulue whatasi. Le lato mai moa mai, ma le lato comment mai lunga le nei ala leo. Ai mātou fo i le fola ina, ma le whasoa ina o la upu. Ia whapena au na haia ina e se anganga. Aleluia, ia whapena au na o mātou whaia o amea uma mātou te whaia. Whaia e tusa malofi na ngalo. Talo fo ia nganga pa ia i le nei tai au. Whapena au na whaipea oe ma o mātou whasoasoani. I le nei tai au tu ina atu le porkalame le amataina o le porkalame o le whaungangana o le MALO ISARAELU ia te o le mātou atua tu ina atu le amataina o ngā tutonu iai fo le taime e whaiwi nai ia fo i lava le vi inga ia te oe Pamaruia i ta mama tina matua e maise au auna le atua mwhalatua o le paia lasi o Samoa mwhai o na mafuta mai le nei tai au ia iai lau whamani yanga. Mia fo i tamai a te mātou le au nanga le nei aso. Whai mea uma i au ngā tasi ma le whina ngalo o elo mātou ato. Amen. Mia mai o i tamai le nei tai au. Mia mai a te mātou ngalawa o no o Yesu lelei. Amen. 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 Hallelujah. Ia pleava noa nei la atu ina atu le au na le atua. Tu sa ma le tātou mata upu. Ia masasano anga fo i le nei tai au. Hallelujah. God bless you all. Ia vi ene tua ni tai au, haftai fo i le li i u tātou toi mafuta, ia pia u ngaro le ea. Ia i le tātou porkalame masani o le whaumangana o le MALO ISARAELU. Ia ia soma fua te itas. Ia mai le tai au i le tūna sifulu. Ia anga i atu i le sifulu maritasi. Ia po le te ala titi fo le sifulu maritasi. Haftai tene le li ia ona lona alofa. Ona ngalei ia te tātou lana whanau. Ia haftai foi ona le avanoa. Ia le ana leo e mese foi o le maota nei. Ia o le maota tāpua i o le kalesia. Ia e li ia ne li ia haftai foi le sunga ia Pastor Mike. Ia mese foi whatua ia Sarah me le avanoa. Ia o maua i pe i maua. Ia le nei taimi tā ua. Ia whasoa i le upo le li. Na tele stala i le tai au i le upo le atua. O le whaia i rau tusi ngā. I ona sure ne i le tusi le arkenese fast fumare ono. A le whai upo tausu mariva i a mata i le whai tause i whangata i le whai upo ngā
sorry fai po luas fu mariva nga chama fai po tos marfa ole fai po luas fu mariva fa nga chama tos fu marfa ole na fai chau china yang tacho tatarnore de po le tu le yaso haleluya ona sa uni lea e Iosefa o lona nufua fata vale walu wa e fo i ko sena la titai ia i malum tama Israelu wana ilo atu ia ona fusi ai lea ia te ia matangi pe alava ilo na ua ona fai atu ai leo Israelu ia Iosefa ia a uoti nei lava ina ua o ilo atu o mata a wa e ola pe alava ona fai atu leo Iosefa i ona uso ma le a inga o lona tama o te arua e ma o ta watu ia Farao o te fai atu ia te ia ua o mai ia te a o uso ma le a inga o lo tama o e sai le nuu o kanana o leo ma moe i la tau a wā tangata whanga manu i la tau ua au mai a la tau lafu ma moe ma la tau povi ma mea uma lava o lo ia i la tau a ame mai foi Farao ia te o tau ma fesili atu ia te o tau se alo o tau whaiva ona o tau whai atu ai lea o tangata whanga manu auna talu ino tau lele ai mātou wa o mai lava i ona pōnei o i mātou a toa ma o mātou tama tau te whape atu ina ia nofo o tau le lau ele ko sena a wā ua ino sia lava ele nuu o ai kupito o leo ma moe o ma lava. Haleluya. Amen. Ia vi ia le tua le nei tae au whaftai le whaita wina rupo le rii. Ia msalo foi o raso na nafi, ia le nei tua ke lope, ia sa tato ia i foi raso sau tama, pe on toi ta ua tina nei tae au, ia me se foi o le upo le atua i o na sau ninga, ia o vi inga foi o le rii, ia o mea umalava, mai se foi o le vale alofa, ia o naitina, ia mawhanau, ia te i mātou o tama, mea la e li whaia le polokalame, ia momoli atu le nganga whaaftite le lava le polokalame, ia te i nātou umalava o mwhai o na tātou mafuta i lunga polokalame nei aso, whaaftai whapitoa mo tina mawhanau, ia o nono toa ngare rei mano toa au mawhola mane au fōai, i whai mea alofa i tina, ia wha maa lofo i tama, i mea umalava, ia pe a whaina e anu le lotu, a nafi, ia resi whai tuar ke rope, ia pe a whai leo e anu le lotu nei aso, a whatua e maua muri tatu por kalame, ia whaaftai e tuai le maftanga tama umalava, ia o e sa wha maa losi i le aso ana nafi, ia me se fo i ogo maa e ana sau tama, asa moa ia i nā masina utuana iatu, ia vi ia le li, a reo whatua mato pisa i nei na sau tama, o ngā reo whatua whatau mua nafi, ia whaftai foi i mea umalava, a meisi se lava upo le atua, ia o te tari tonu, e leise whaftai mo tina ma whanau, e leise mea lofa, e rei fo se whaftai nei tama e rei o se lotu, ma fo i o le winga ngā o le polokalame nei, o le tau wha amanatu o le ngorolongo o le polokalame, o le whaunga ngana lea po o le ngana mai po le tau manuo mai a Israelu, o le tau wala au mai a Israelu e manatua le atua. Koe tarare tuspa ia. O le atua lea, o le atua whai mai o le atua Apera Amo, o le atua o Isaako, ma le atua fo i o Iakopo. A e tiro ngi mai wawai le whea nginga tuai. Pei e tele lava le whina ngana o le atua i tama. Aisea, langa o tama, o le ulu o le ainga, o le tama, e iai le whina ngana o le atua, o ie a mata i le manui i tono le ainga. Nanga whai mai tara tuspa ia, e tawhe mai maunga manui o le nu. E kawhe mai runga manguia, e re kawhe a kuilano. A mena o i le tele o taimingi i ainga, mo tawhe, o le tawhe mai le ulu o le ainga, mo tawhe mai le ua o le ainga se i tulou. Nanga whai o le whautua o le ua le ainga. Whai mai mo tawhe mai nei le ua. Ia ua le pārengi matuspa ia.
ai o ngala o tatu ye le fenga nga fo o le ngacha nga maliu Yesu o le mea moni le o le fenga nga tuai o le acha le o le fenga nga fo o le mea moni na le o tupu toi awina mai mar so ani o ngang pa ia le la o tatu ye le taimiri nei le mea o te fai atuai o te fa taitele lava ya te ila tau umalava o o lo fa pena o na ngai yoi ai le nganga o le atua ma le mana o le atua ma fa pena o na fa longo longo i le upu le atua i le aso ma le aso ma la tau stai ma fai awa o le tele yo vai tau ngai ma soi fuanga le utato i ai tele yo tangata e to anga i le rotu tele yo tangata e fai tau le tuspaia ma fo ya fai mai o le tato tusi fai tau mai le fenga i tuai tusi ele to su ele o tusi le fenga i fo o le tusi le ya pa wanga te mi fai tau tusi pa ia o isi la e to anga e o le lotu to anga e fai tau tusi pa ia e to anga fo e fa no longo i le launga pe ona nafi ai le me piko siri lava o nga pa ye ai le o langa fa le nganga o tamata i le taimiri ngei o meta o le alu e fai le fai mero la apostolo o Jacopo fai mai ia aua ne ia ve tatou ngang ngaka whanongolongo ai ia ve tatou ni tangata whanongolongo e taua fai whanongolongo ia ve tatou tangata i tō anga e whanongo ma tatou wolo e whatino e fai le upo le atua not only hearers of the word but also doers of the word. So there are so many Christians nowadays, they just go to church and just listen to the word of God. They just listen. But they never go and put it into action or put the word of God into action. Yei la melea peona yei ne tato por kalame I aso fu te taso fa ngana malo Israelu ole tau ngolongo le malo le nanga le malo le Israelu ole malo le tua I le nalo langi ngai ke fiu tangata e feika ya Israelu fiu tangata e faitala ya Israelu fiu tangata e faitala I tangata olai o ma tau Israelu per tato por kalame mai la tō o lai o Israelu ma o tatalo I le nu o le atua ma o fai le misiona I o ma o te ilo e le mele o te mana fai lo ia te oe le neita e au o te tautino ia te oe e le ngata ngale fia ngata ia Israelu lava itself mo le kele o nguu nanga whitalai elu po le atua e fai oe ma fili o nguu malava e ika nguu umai ake oe o le tele lau tangata e le ngata inga nato le io e ina mea umatau le nuu leo Israelu na tau te ese foi na tau mai tau I le nuu Israelu e whafonga nei ni mea lea wa te ro lopo e si le fia ma te leo tangata ese uma viu a tangata. I'm not talking about other people, I'm talking about the Samoan e le ngai vave ai fai ngofi ai ma me koko mai tutonu te re tala no fola ui I parangi maori in kia fiki I la loponga kire karangoa I ala tala no e nanga pokalame tato o le pokalame le fa Samoa meini al fa Samoa mo Samoa ai fai foi amo tau fa parangi le kiki ako ia kia waharu pokalame sesi e maongare ai ai fa fonga le tala le fa atu ka kiri yo po le atua waso ia pisa ese lava kele a viu o tangata Samoa ia Israel au lesi mea foule wa tupungi e o ai ngai alo mafa na wo Israel no no foi me foi ia le afine no le tatu ala leo le fine ya lise o si afine Erolin le o tinaya e setani ngana mua o tangata le o fa misi ngari o fa ma o talo le mo talo olive e sika ko le sei o le so ya Vincent Smith ma kongi o so o fa fonga na wale ngata la nota ngata I malo la vo Israelu la va ia ile ese o tanto lungo ngata ile malo Israelu le mele o tupu mo ko kala mo ngata I tangata ia o Israelu
tu cara noa ya jangat samo aben maka kio ne lo tupu le lo langi ni macam cia o fa misionale ele fa pe alo e fai fai o tala o tachalo ele fa pe alo e fai o tala yo e fai le o nga mo sosoani ele fa pe alo e fai o tala o fo yasi ma ave ele fa pe alo e fai o tala ai sia o mea na vai tutupu i le o langa nei ma sai fuanga nei vai dai le mele na tupu nei sa mo ma fa fonga ma sila mai mo mai i le FAUGAGANA o le malo ISARAELU le tau pese to le porkala a tonu fo inisi o lo lunga le tatu wala leo o lo la to lango ina porkala a tonu fo i le taimi o le te mo tino le lei a tonu i le taimi a fai fa tanga i le tua i si e mawar porkala me o nga ko against le porkala me a faila i ese taimi va pena o nga vili mai na ia wa pe vili mai pasta mai o tato fa sole tu atu porkala me ele a manta to fa sole mo porkala me e a fa i na i changa chao lai na mo lang mo porkala me o porkala me ele se porkala me nga mai a pasta mai po ma o po ai lava o porkala me na mai a ngang po ia ai fa mau tu ele upu le ka ngo po ele upu le tu ai a fai e se foi le fia tala noa ese mai le malo ISARAELU i songa lava si la fia ma mai lava fai nan ka pingi kua fai ka tala noa tu foi le ia mana malama ni manino a fai o lo wata tulunga na ia aru ai ia tu mai pepo kala me ia aro winga no tala le tau fai atu onga o le tene o meu tupu le olanga ni tene me timing o tele o meu tupu le olanga ni Waktau wai wale o tangata i le upu lea a walu tangata e su e mai se mei le upu lea e sa wai a whaasanga kau i lisi tangata whaasanga tau lisi tangata whaasanga kau i awa o ngā isi whaasanga tau pokalame a isi tatu te talo pea tatu wa inga o lo ilunga tatu pokalame mai so lea na leo Global Kingdom TV tatu te talo i le tua e soso animai o le ama le lava le matau tia o le mana o le tua o le upu o le tua ma le lue mai o le whaoratanga Yesu Kiriso e iai lava tangata o lau tama whai lava e o lava le taimi lea lea na tatou tala noa i le upu o le li i langa le ufai tau le upu o le tua mo tatou i le ngei asoa si toi whai tau mai whai perusu mariwa ona sa uni lea i Josefa o lona nufua whaatava le vale Walua e foi ko sena la tifta ia malon tamau ISARAELU. Wana ilo atu ia te ia. Wana fusi ai le ia te ia. Matangi pe alava ilo na ua. O le memo mua le FAUGAGANA o le malo ISARAELU o le tangata o Josefa o le tangata ua malamalama lelei. O le tangata o Josefa o le tangata ua malamalama lelei. Malamalama lelei lea. O malamalama le Josefa i le nofuanga lea o aiko pito. Joseph understand. Oi, aku se kaimi ko ngai. Joseph understood about the land. O malamalama le Josefa i le ele ma le nuku lea o aiko pito. Nemo muanga sa mo ma fa fonga mai ore ngana atu ar por kalame le nu o ISARAELU o tangata ore nu o ISARAELU o tangata ore malo na filifili ele tua o tangata na bala wina ele tua memo mua ore tangata e ola malama de lei e ola ngafa e ola e malama de lei aisia langa ngai lole le ye Josefa ngala nga o ia ki pito ele o ia ele o longa mai ele o ngauso ele o longa ainga ele o seisi lava o le atua menga pura menga fai o ngauso ya na kampure pule fasioti ia ngai unga ku lalo le lua ko e sisi nge lunga sikama fa akawa ku itangata fewai ai anu mua Ava pesi Josefa e re sausawa. Yang kau su mena wori ava pesi Josefa e re aru le aku. Ava foi le fa tau fa pesi Josefa e re mfanga so. Va kwa ko fa kau makeki. Va kwa mai u fa pui. Ala er wa Josefa mare bauki ngo na fa ani mai le tu.
o le tangata lau Iosefa le mea o le taunongolongo lea o le tangata malamalama lelei malamalama lea malamalama i lona atua fape ngata atou sa moa ma le faafoga mai pea o kau faamatalatala atu vaega ia e mafua ona ita lesi tagata lesi tagata e mafua ona fai e tagata tala o lesi tagata e mafua ona fufuriaʻi tagata ma tutupu mea uma lava i le vā o le tagata oga o lelē malamalama o le tagata auā a malamalama le tagata i le atua ma lona finagalo ae maisi o le upu a le atua po a me tutupu i lou soifua ma lou olaga ma tatou olaga a fai o oe o tangata malamalama i le atua o mea uma lava o le atua o mea uma lava e tutupu o le atua o mea uma o whaari mai o le atua o mea uma lava e whai aisea o le atua o le si tangata a o olonga tupu le va o le mea i le si tangata ma le si tangata o usa po le ar pa lo loko le whaola kanga o le tangata ma lo loko le whao winga ma le whao ngā ina o le tangata a whai e tupu lo le mea i le vao tangata e to lua o le mea nai tupu ma kua tēna ka ngaka i lano le li kua tēna i lano le tangata le whao unga le ia ke ia kua le esia mea mo mua o le le malamalama o le tangata ia te ia lava a iei me kukupu i le uolanga now I'm talking from my experience I'm talking about my life a iei se me kupu i le uolanga a whai o ke tēna whakaka ingon maa wā maritina a whai e kupu lo le mea o tēna no le kinga a fai uma mea uma lava e ua alo ele fape vai se ima morita na rita ra tu spa irita a ita no fola lo mafo a ita o moto la ita pe a ita o nge anga salai na winga na tara le fa tu de o ngaro po le tu a ita na fa kanga ele tu ita na fa mai le si profesa a ele ita lo mo winga ele no mora lo wora ai ita e principal matula fono tu spa e fai be ita ai ita fai mai te memo mo ke ngo fora lo mai mafo fa o le sira tangata e wa pe on fa ko le ora mani ka ki ola o le sira tangata e ko ngo fo ngera lo mafo fa o le a ngare aso o le a ngame o mo papa fa kiri e mo wira ko ulu ya la au mo lu mafi e koe ngofu ange nona i naru tangata o koe ngofu ange koe mafofo mpagere arse ai mafaftai le tu oro yelo kore tu e ngofu naru mafofo la meno na ia meno ngalua au ange ngoto la e kapea langa e umma kuro ia mi nguke se konge mi nguke o i kulai o le asorela nena femeiro ne me tala yesu mai au walangi e ua se ngofu anga e malo ai ne ki apolo ya na ngo mea umanera aku kupu kongoro wika a se rolo fufuanga wa ma lo ki apolo a mera ngang fai mai awangi ngocho la o e itapia ba e ngoko ro na o e ita fai mai no na ia wa e motacho wa masana ngo winga na tala le fai atu i o tamacho Iosefa de mene o tamacho Iosefa o tamacha e mala malama le nei na tu o le ongo sa ia Iosefa ma o ai fa so songa mo mena kasi lava ai kongo i reise si o soifua ma ona i nena rorangi ngi o koe mangu malo mene ka ole sex nga ki sira fia o me mera kasi lava a tangata nenga fa so Iosefa le meta fusua inga ele se kenye funga ne le ro fa ile fusua inga ele se kanga ka fuinga ne o le to lua it was a wife of a husband o le kaka makua i lava me ko kia lava leo lava ke unga me umalawa lava act me umalawa it's a reality of the world but Joseph said thank you so much but my God my master and my God mea ngā re whabo mua e mua uru no watua wa ngā re mana malama Iosefa i lunga kua e rei loa ona ne ka maurwhani e rei loa ona na ngā matai rea e na ki whafsa ngai resi ka maka e whai mai e ngā kei loa le atua ma mana malama i le atua e rei loa ona na kai ka ire ki rua whafsa ngai e ke rei loa ona lau ta maa
polo tina ke re do respect le kanga kanga na ke lo fafsanga wa mai ele tu e ke lo fafsanga o isira tangata e o so ai o le va male tu ai ku le va male tangata a le mera e o so ku ra kanga kai le tu me le tu please go back ko alu va ai le lu va male tangata va ai a fix le lu va male tangata o meki a koe fia mai o le atua. Ao resi, e alu i oe vai le vama le atua. Ai makua. Wai o. Tau are o resi i koe inga. Whame, ua matua mene o whame, kua i iwi au maka. Kua i iwi au maka. Meris koe inga, kua i iwi au karinga o ke whaarongo e. Whapesori, o kaungi mero o i iwi karinga. Koe whape kua kukuli au karinga, i iwi o maka, ko losi rau pengi, no more. Ai hana mai, no, God, my relation with my God, ai hana ngā maka, kaka ya mama. Mala malama le rei o sefa ele lea. Mama lama me mo o oe mau a le tangata malam na le pese mai lea le tusitala e belu pese lea tusi lea ke nesen tusi e tangata o mose nga vesi lau tusitala le ka konga ka mose fa fenga e oso mai I fa kwai oso mai I ke minga o ai oi o oe nga e fa mau I oi ese ese menga e fa ngau ai ma na kangore o ka mama lukinga la langa la ko come ai fa cafe ai o le vai e ro me cafe vai ai va fenga e oso mai fa me ko se kenis ale tu sire kenis na tu se mo se le fa linga le tu o me umba la ma fa ui le tu mo se ma fa ui e le tu na ku se le mo se me kala o tu si tu singa la ya o le fa manatu mai ne o le malo le o Isaraelu le tu se kenese tu singa fa e pelo le malo le na le ana te tala no atu ai le nei tai o nga o le malama o le tangata o Iosefa ta mai la ia nga kango ko Iosefa ka penga nang karioka ka penga i le nuku le o kosena nuku na alu I kosena alu I kosena alu fa Vailoa I ma ftaia I ma lunta mau ya kopo o le nu le kosena le ke mau ai lalo mai nama lalo mai nama le nu le kosena na ave ai a mera tara tu spaia na ta pena na e Iosefa alu Vailoa I ma lunta mau ya kopo ai so e ko I fai mai wa luas furu lua tau sanga warwara no luas furu lua tau sanga warwara luas furu lua tau sanga u fa perto ina boti so na tali ai fai mai la yo tara just pa ia o nga sau leo Iosefa e fa ta ya I non tama o Isaraelu nanga le tau tara noa I le MALO Isaraelu saula I o Iosefa o le winga le upu Iosefa na I ngā whai mai God o Jehovah will add o le winga le upu Iosefa le wha e pelu po le wha saua ia ma le wha e leni le winga le upu Iosefa whai mai e wha o popo ina e le atua e fa popo ina I le atua vai le mo tangata malama I le atua e alu I lalo e fa ma lalo lo na loto ai fa popo ai ai le atua manguia vai le mo tangata e fa popo ai le atua manguia po le le o langa o Iosefa I fa so songa ma me tua inga o me le nga o mana o ai ai fai mai na fa ma lalo lava le loto Iosefa mai lo Iosefa lo na tua ala winga lo ngai moa ai fa popo ele tua oi a fa fengi me fa popo ele tua ku ka fa sio ke o lava uso ku le lua pe o foi tu fa tau fa pui
a menga ringa ma fu fa pui pui pa fa so songa nga kai fa so songa a fa fe nang fa mai o winga no ngai ngoi fa popo ele tu. He was humbled and he was patient enough in God's process. A fai o ia te oe le tai au ma le aso le nei a e fa longo mai mai sila mai a le manguia ro ai nga le okay o amu ia oe ai ai le teime fa au ia oe le tu le monga e teime fa au ia oe le tu ma u le manu a o a fai o e le ke u le mingi a o sa i ai ma tu u pe le tu lo loto langa i le processa le tu that name Joseph is Jehovah will add. Jehovah shall add. I think we feel additionally to. He was in the process, and he was patient enough to wait upon the Lord. My God will turn up. My God, I have faith and trust in my God. You, God, you promise you will never leave, never forsake, but you will be with us. He will be with us. Where are you, God? When are you going to turn out? I am humble myself and wait upon the Lord. Fatalitali le li fa fo winga I lo malosi. Akalia le Joseph. Aole winga lo mai ngor fa popo le tu. E o akula le koe inga I le kinine. O kangi fa po ponga le tua I le kama. O le kama mai kanana, o le kama ale ele, o le tama le malo Israelu, o le malo le atua na tofi le lalo langi le nei, o le tama au mai le atua e kuui I, se I wha ngai yoi wha linga le atua, ma wā venga le atua, le winga lo ngai ngoa wha ngoa ai, e ona matua e le pepelo le atua. E pepelo le atua. E o mai da I le whilo inga le, lenga le pe ua, jump mai ka kom ka upu I o ngol tatou ting. E o mai na le whilo inga le, wa sau le tangata o Iosefa ma whaopoponga le atu. Sau le Iosefa la ngai le whingo fie, le la whilo inga mi Israelu. E le whi mentus pa ia, ma koe whilo a Iosefa ma lang koe inga foi lele o Jacob, lo. Ale sau I o whameo Israelu. Hallelujah. Amo makongo fetu vaso kia ngeire le suinga mai suinga mai le ngoa mua ma le fesuisu ya inga o le ngoa Jacopo Israelu Jacopo a lewo feiloa e markama o le whapoponga le tua ai au mai lona tama o le tangata ua sui e le tua lo mai ngoa sui mai e Jacopo le kama foi le pi o le kama e whaalango aku I le taita inga les sau I wa sui lo mai ngoia Israelu sau lon tama wa sau I o le saunge feiloa I aleluia fai mai o le langona o Jacopo nga mafuai o Iosefa nga mafuai o na feiloa I lo manon tama mona ko le ia fusi long kama fusi fai mai wa tangi e pea Iosefa I lungo le tau au o Israelu e leo le tau au o Jacopo lea ngala vala malon tamao I ngoia Jacopo ai fai mai ua fusi atu ya Israelu matangi atu I lungo le tau au o Israelu ua fusi atu e le ngata lon tama malona a inga o lona tupuanga a ua fusi atu I le malo Israelu o le malo tangata o le tua inga I sifunu le lua o Israelu ua fusi atu I suinga le atua ua fusi atu I le lelei o le atua ua fusi atu I le manu malo o le atua ua fusi atu I le ainga o Israelu e te iloa oe sa moa mana sila mai le nei tae au ma le nei aso I le porkalame le atua lale ua feiloa I le atali I ma le tama ua saua I ngoia Israelu aleluia ana toe whaangangana le whaungangana le malo lea fai mai le tala ale tusi aleluia pe ana toe tusi nisi tusi fai mai sang
Son, we have the victory in this family. Why? Because of God changed my name. God is adding everything upon your life, because that is the meaning of your word in Hebrew. And God changed my life, my son. Hallelujah. We have the victory because we are winners. O sau le ko ngoa uri sa ya ko. Ya. Suira ngoa ya sarai. Mene o ka ko fe lo ai wa pula ko maka ya ki o. Wa ko ilo amaya. Nera lau saunga ki oki malie I would die with my heart full of thanksgiving to this God, God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. That God changed my life. That God changed my name. Nếu mà lo thì pe foringa mai ma fa kupu le tua le onge yo inga ia ko fai e so ka ale ko fai e le ne o fa manguyanga le fa manguyanga ne ko so ko fa manguyanga devo ko fai lo Josefa e fa popo e le tua Josefa fa popo e tua. Hallelujah. Ai se meo e popole, ai se mea ne lek lo. Kusa pere fa ingoa o ya Josefa ora ngar fa nga ta topo kara. Pa banga kwa ku ya o. Nanga I o so se ngo e pelu la va fa ma ngie dise. So se ngo e pelu la vele so ka fa ingoa ska matiki. E ye de winga marka ua. Ai link umar finga ngano le tua. Ele pe ka kausa moa. A fa ngau le tamatiki se kulo se fa ka inga. A fa ngau ska matiki ai vingi ro mo. Fa ingor ke nga ya vingi. E fa ingor fo nga de men tupu. Ar malo le. Ele so fa ingor ka biki. Fa ingor não ta ua. Tamo Josefa fa popo ele tu a fa inga ke sila maya ele o ya ele o lava la fa soa ele o lava ke lo oi. Let me tell you something, let me encourage you, le upo le tu mar por kalama o mea malava ele fuale lava o mea meva ayatu ya yo mata mo mata ele fua nanga ye kai me ke le kai me ke vai ko ora o mai ale ai se la please e mi ngai ke ko kuri e me fai please not please ai mawolo lo foi lo ko ya God. And let me tell you something, by faith you have everything in here. Mene akumu mele upole tua akumu nunga I le upole tua ai ko anga e ka kalo ma ku lo loko ile ni akumu nunga I ele fuanga le yai se bebe se be ai a lava I me fa mele tua ele anga lo mu kumu ko pung sama le lava le loa lack of knowledge. What is that knowledge? Ele se poco fuinga le fa le la lo langi poco fa le tua. Ya, pura akumula lunga ile upole tua. God, I believe. God, I have faith. God, I trust in you. There are so many stories of the Bible. My past experiences, you always turn up. That ora karo ngai le tua so umalo ora. Tak le tua you never fail. Never fail me yet. Eu por pese. Never fail me. Em fai lo tia toi. Ma fail lo ora nga yasola
oi kua ma feo lo wala nga yaso la fai ma u away mane tu a le kaimi nga fa ma o ngiro lo to ile tu ma ku lo ko ile tu mai ai la lo po moringo la ve ni pia e o merka e ngi ele ko fai ele tu kua ele fai ele sa ora ia o upu tu spa ia ne nga fai cha se fica uma fai pouco se for vamos ona fai atu ai leo Isaraelu ia Iosefa ia oti ia au oti nei lava ina ua uilo atu au mata awa ua e ola pe lava. And Israel said to Joseph, now let me die in peace, since I have seen your face and know that you are still alive. Amai, me au fatu ai. Me roto ina, umairo au se yo woti. Se oti malie. Aisa o malie lo roto. O malie lo roto o toeva aia te oela pele. Ai so tuspa ia no tatu teimi. Ai so tuspa ia I le vale a o le alu ese mai a Iosefa mai lon tama ma le taimi a toa lea se ia o ne toe fei loa I Iosefa ma lona tama ngai ai lava le tala le auso le a ngei wa ai se mangorongo ofu le a ngei wa ai se manu ai so mai vava ai e na mo I lava ngai ai de ba fau o toi ina I le tala le wari ia au tonu lava I le vare ai tu atu o le tusi lea mana mta upu lea e fasu marfitu o le tusi ar kenesi I to tonu la voinga ai ai ale masalonga I le toia ina I le tala lea ka fonga o le winga ngar tala let me die now in peace ai sea ngaru koe va ai aku yo mata ai vai wingo tala tuspa ia mai kama koe mafau fau no loto fa tangale ngangole tua e so ngi atu ia te oi mene nenga vai fe mercado ko inga wo feirwa I manona tari o Joseph fe mai oki ro o mai ro oki ama ko ro kere pure isis e pure ile tua ava mai ro ko inga o a fe oki ai ora woki o mariero lo aisa le mali me ando ko masalo a fa pe resfuro vasfuro masalo a kar ko ko inga kar ko ra uri pe a marfiko vasfuro a le si ko den fa ka mai ko just ele fa pe se kala fa ko le fa matematiko me a fa pe fiko vai se furu ia la suenga ele uma de ko wa ko le a fa pe na fiko mai vai se furu de ngei duas furu duas tau sanga fico vai esfuro na uma feilo e ai da solea my final exam is 10/10 let me die in peace why because I've seen your face again mene nenga misi na misi oe na pele ora ma dia kama ia se kama ni fu ai na oe la ma se fica dis fai buon Kopas. Ona vai to leo Iosefa yo na uso male hainga o lona tama o te aluae ma o te watu ia Farao o te whai atu ia te ia wo mai a te a uso male hainga o lona tama o e saile nuu o kanana vai vera o saure poto na te ko ka vo mamori vai ver poto tanga taure tua ona whai atu ai lea o Iosefa yo na uso male hainga o lona tama o te aruae ma o ta watu ia Farao o te whai atu ia te ia wo mai a te au uso male ai ngolo tama o e saile nuu o kanana vai ira ta mai o te tangata o Iosefa te whai kaura resi whai upunga so me torulua o leo ma moe I lātou a wā o tangata whangamanu I lātou ua au mai a lātou lafu ma moe ma lātou povi ma mea uma lava o loo ia I lātou. Ma tōtonu. A ame mai fo I Farao ia te otou.
mafesili atu ia te otou. Se alo o tau whaiwa. Ona o tau whai atu ai lea, o tangata whangamanu au na talu ina o taulelei ai mātou. O mai i ona pō nei, o i mātou atoa ma o mātou tamā, tau te whape atu, ina ia no nofo o tau le lau ele o kōsena, a wā ua ino sia lava ele nuu ai kupito o leo mā moe o malava. Ni ia leli, whaftai mor whaitau ina on tuspai. Vai whapopong o le manuia o le whaitau o le tina i le nei tae au mara nei aso. O te whea te whaitau mara tolu suman tolu, ai sau ai mara tolu suman wha. E vai le manuia o le whaitau. E whai betara tuspai ia, e vai mai, e manuia le whaitau. Vai whapopong o le whaitau o le lomatua le meina wai. Vai whai mai, le ata mai, wa frau lo le ata mai o le malama le whai atu ai o Iosefa i le nuu lea e wale kene lea. E o aku ia taunu atu to ina wakua i ia uso wa sa o bomo. E ka uu aku le koe inga wa complete mea umarava o le whaalinga le atua. Whaalinga le atua le lua le ngā me. Pusaiko maa, nā maa singa mfuku. So se kei mea promise ai le atua. E sauwhai ale atua e whataunu. Whenever God promised, He will always come to fulfill His own promise. Tawale tu fatau. Whakaungu Frolo i le malama lama o Iosefa aisea. Tanga o malama lama li Iosefa ni mu lea. Ni mu lea. Malama lama li Iosefa. Malama lama Iosefa i o kua e saua mai kuru inga sau e kau i desi. Mai pa i ore. Kai sama-sama kui mango se o i ka kia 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 o kunga mea e malama lama Iosefa i mea malama e o ai langa fionga di tupu ai e whainga lea o le mea whainga lea se koe whaika unga whai upo e tolus furu mane tasi nga tolus mane tasi ona whai atu ai leo Iosefa i ona uso male ai ngolo tama o te arua e ma o ta watu ia Farao o te whai atu ia te ia o mai a te au o uso male ai ngolo tama o e sai le no o kanana de la alu represent lea no nga ai ngai runga tupu a lewa o mga sau Iosefa ta pena no na non tama mo nga uso mo ai nga umo nong kama tau ka penga lele na alu Vailoa ai martupu e vai papengan mele fai taimingi o le tapenanga mo le ainga lea o le ainga o le li o le ainga o Iakopo i vai kai mele o whenginga tuai o le ainga nga o le li i kai mingi o i le kapenga e kapenga e le tangata kofia e le atua e kapenga le tangata filifilia mavala wina e le atua e tapena le tangata e malama le le atua Iosefa kapenga le le alu rora ia yo alu le tupu vai kaura le sfai orua o leo ma mo i la tou a wao tangata whangamanu i la tou wa au mai a la tou la fuma mo ma la tou pori ma mea uma lava o loo ia i la tou a walu i o la fai ai o mai lo ka mama o uso ma a inga o lo ka ma ta ulo ia i Iosefa ma le ngaruenga fa mai o leo ma moi la tou fa punga ko suma lua wa o tangata fanga manu i la tou wa o mai la tou la fuma moi ma la tou povi ma mea uma lava o lo ia te i la tou tone ma ka kia le mena na alu Iosefa ka o mai o ana sa ka penga kui ara alu ta o mai o awakura ka ko ai fa pengi o ma sangi me ava pe o sila mo se matai ara fa o maku ka ko pokalami e saúl makai vole le kausi ai saúl fa poko lo ai me se me fa brave topu mara so lungi o chiaro foi fa brave no a saúl ale matai e saúl va ai no mai na mo no ne fa pe ia ne ana o mo o ai a wakur ngai kuor ka ko ai fa pengi ya fa lo ko ai alu yo ai vai ele mo ka nin fingor mele
fa pe ngar wenga le fai te bi o le tape nanga o le a ingo o le a ingo o le a uma ka penga le a ingo le le upo le ma mea umala o ngā ara ia o ngā aru rai o le tangata o le tua e moe pe aru tangata o le tua ka whau pe aru tangata o le tua e alo e whaingaru e ngama e ai e umaru kuru markupu maru kuru markupu ku iai ma wha makala mo iai me rea o le ua mai a o le wali ia o si o kama o le rafu kama ia ve ai seisi mo aka mai me ka o le vaingo mamoe ni leo ngo mamoe nga kisi la fia me ta o leo mamoe me leo mamoe kama fa ngala fu le vai e fe ko o mai o ngolongi e o mai maka koso mai na ko mamoe mana ko po ma me umma aisa o pe le nga kama ia mamoe e dei kama sa o ai ali farao me ka o leo ngo mamoe ia se ve taules fa yupo on tata kon ami mai foi farao ia te oto ma fesiri atu ia te oto se alo oto faiva foi fai kau ro ma tu fa a fesiri mai farao ami mai o ko fesiri mai farao po le arco faiva kali ro ko fa ona oto fai atu ai lea o tangata whanga manu au na talu ina o mātou taulelea i mātou o mai ona pōnei o i mātou atoa o mātou tama tau te whape atu ina ia nofo o taulelau ili ele o kōsena a wā ua ino sia lava ele nuu ai kopito o leo māmoe o malava mai aso ia leli no to fai atu ai lea o tangata whanga manua au na talu ina o taulelea i mātou o mai o na pōnei o i mātou a toa ma o mātou tamā o tangata leo ma moe au na po tangata whanga manu au na talu ina mātou taulelea e o yo mātou tamā tangata fai lafu manu tangata fai lafu manu a wanda wai ngā kari aile atua i le taulanga a pelu kele ngiawa onga foi o le taulanga ia ai pe o le wha wau mai lava e au ngā tamā it's talking about forefathers e o foi mako kama kama lafu kama leo manu wa ainga o manu leo manu ai manu leo manu povi ore ma moe ma povi le ka u fa pitoa mai lava i ma moe ma povi moe ma povi leo tausi leo mafufanga fa pele mai lava le laiti aisa wa o mai le tama wa o le tama ine tali fa solo mai kamane tali wa ku fa solo e wa onga le tono le ele o kanana e ia le o onga tono i le tama ine tali le tama ine tali fa solo mai fa penga le onga le mai dai o Manuel lua o le ma moe ma le povi ma fo fa wala ia i le meta o le taulanga le osi ngā taulanga le whainga o taulanga ona e whai e le taulanga i le atua whai e le taulanga i le atua o le mele wawa i atua i o au na ia o e tausi lafu manu moe leo ma moe e ma sani i winga o ma moe to ia la isi manu ale la tara no atu na lafu ma moe le mua mai i le lafu ma moe le aso na tau o le asfe au mo oe ma o mai tatou le nei aso mafua tangata ia o tangata o le nu o le atu o le whananga ale manuia o le whananga le forfolanga
o whanau o le manuia o le atua, o whanau o le wholofolanga le atua, o whanau o le nuu ma le malo o Isaraelu, o whanau ia le atua. O tangata ia, o tangata whai mai, e masani i le tausinga o le lafu, e masani i le whangaina o ma moe. Aleluia, a nongo winga i se ata mai i, e masani le winga o le ma moe. Pape ngase da mona i au na le atua. Pa manatu mai le whaungangana le malo Isaraelu polkalame i le neita e ao ma le nei aso. E le aise si whaiva, a fesili mai le whalao o le arako whaiva sore. Ma kou le whaiva o le lafu. Lafu. Matu leo se lu i whapea pa i si o lunga o le i le taimi lava ma o whaife au ia uia. Ngā maka minga o whia onga o whaife au roa. Taimi lava ma o whaife au. O leva ngā tuuro mga onga i le atua. O lau te talo i le atua le atua. Ia lofa mai o lau mga onga lea. Ia o full time i lau ngā ruenga. Ia o ngofo i lau ngā ruenga. Ia awangi koe ake whai ngā ruenga i mō ingi o kupe. Awangi koe alu sisi lava me. Ia o ngofo ke full time lau ngā ruenga. Po le whaia onga, po le whaia i le ministry, ai mese lava le tausinga le lafu mā moe. Se fulu tausanga o kakalo i le atua, whakua akali mai le atua. I rau kakalo. O le mea nea, wala i kausi le lafu mā. E meo kama le lafu, kama masangi le lafu. Nongo winga aku waku sisi ku ongo tatu tingi. Sauro rei e vaenga nonga lua o le whaiupo e tolsu marwha. Vaenga nonga lua o le whaiupo e tolsu marwha. Hallelujah. Se whainga, se whaitau mana tina wha umai roa. Tau te wha ape atu. Tau te wha ape atu. Ina ia no nofo o tau i le lau i le ele o ko sena. A wā ua ino se lava i le nuu ai kupito. O leo leo mā moe uma lava. Wha umaro reo po kalame nei taia. O le kofi o le leo leo mā moe. E ino sia ai kupito. Ha? Pai le malama lama o Iosefa, ne mo whai atu i rea matanga lava o le polkalame. Whakulanga Iosefa mea lama. Molonga ka mā maonga uso, ma a inga o molonga tama. Ia o whai aku ngi tala i a Farao. Ia o ko ngofo i le ngu o ko sena. Ko ke oko ke ngofo le ngu o ko sena. Aisea. A wā o me ka o rea mea ka o leo māmoe. E le whai meo tausi lafu manu po le leo lafu manu. Particular a le sawane. O leo māmoe. Wa ingosia ingei. Ingosia. A ko wope a ami mei o ko a fisili mei ko inga. Me ara ko whaiva. Kau sawa iei au i pero sisi. Kau sawa iai. Se kamora ko inga wha maungia mai no ko finga nena whai aku. Vai mua mua i. Se whai meri ko i ko ki oi ko senga. Ko senga. Ka whonga ra. E ingo sia e mako ngi ai kupito me mua mua na wha mamue. Ming neo leo mamue. Nua. O le ngu leo ko senga. E le fia ngofo i asesi o ngei aku ngu o ai kupito. E ai masisi. Fia aru i ere muunga o ko sena. E ai masisi fia aru i ere ngā pauaranga o ngu e muki ngoa wha me nifara ko ke o iai. Wawa fo ere a mga ia. Ere a mga ia ere ngā ko sena. Ko ke o kuke ngofo ai. Aure ngu leo ko sena. E ei fo i le winga wha e peru o le ngu ko sena. Wha umai ka pukalang. E le winga. O le ngu leo e sau iri le tuspa ia. Ngā wakua o kamaia, whai mai, rai ni ngora ngu, mai ko sena. Sorry, ko sena ni nganga kako. O le me whai mai, a place of comfort and plenty. Kako ioe la ienu. Aisea, iria mga ia nge kupiko ngā ngu. Nge whakala lea i ima, iri aia masisi e o muafe i. Ai avengi o ko ngofo i wafo i mkwa ingo sia i ngai ama kune ka o leo mamoi. Iri aia mga ia ngā
Sorry, ada winga rupunga ya ka ko manga di FMA o le tua o le mafanfananga o le tua e ko ai o le tua o le kamau aina o le tua kele le kua ka ke manu ai le kua ka ke mafanga ai le tua ka ko ora ai oi le winga le ngoa wa mai o ku kama kwa mana le winga i ngoa mea ada winga le ngoa ngare o le tua le awai mai le tua o mai le ko ai ka ko mea malama ma le tua tele ai le tamau ai so ako vai aso le fa mau ngi anga le mu le ko se so ako vai aso le pleno mai o se fa me malama plan na o ako le ia le mu ia le Israelu mona tali ima inga o Israelu le tamau Yosefa wa kwa ngofo le ngule na kunga ya falao sa mo si falao no nga lua ve kuma ai esi maka ukia ngule ai ka ukia me ka o la fumang e ele ang aro wa si fa umatu veso le aro wa ko e onge are mu ko kongo o mu re nga o ia ko e onge ai ko piko mo le ro e farao se me ami ngoi ai ko e mingoi mai farao ia Josefa ko e mingoi aku Josefa i kamare dele kamar fa mungianga kamar plenty ko e mingoi aku yo wa aku kama i ngofo ku ire ngure re mga ia ai o ange umai lunga me aisa ngar kamar plenty full me kamar kere o kamau ai vai ai me uma se so ko veso le a via kurola manos le nakala i da fumangu me o for famua mare kupu re kama ka uki ar kupu re ke o lolo foi kupu lo ai nga mare ai ngo mai ka de kupu re mu ran kupu ai sia ngo le tuai kamau ai ngai ke tana tai i manguia foa i mai ele o le ngana ngare malo le ile nei taia mane nei aso ia e mana tua o le tua e faali mai o le tua e vakua ia ki oe ma ule malama o le tua saunia mea umana ele ai se mea o te mativa ai na te ave au ile mea o ia ile vau mua o ta oto ai aka okola ka ile vau mua le tua ele kele ko fialu ese mare mamanu o le tua su au ka koyo ka ko ngofo ngai ka fangi fare ka skor o ma ngai la ngona o ma ngai ai ka o le va mo o fa mangi yanga le tua ka mangi yanga le tua ke lo winga risi wa tele ya fa umoro ta te lo winga va mo anga e fo ko ma ngai felesi le mambia le tua every single day. Thank you, Father. Thank you so much for your word and your people. Thank you for your Holy Spirit. Thank you, Father God. Whaafitai mo le mana o ngampa ia. Whaafitai lo sa taulo ma lau whaola tanga Yesu ke riso. Ine mwhai o na mawai le mana maanga o tangata. O lo ia te oe le tua o macho wala. O lo ia te oe o macho mangaala. O lo ia te oe o macho lumanai o macho me macho te oi ai. O lo ia te oe. E upolo tuspa ia o ai e ala macho o ia o lo ia te oe upole ola. Waida se fia ese male tuo naru ese le o ia ai le to ia te ia le upo le ola e ola ai le tangata i o manuia ma fa manuianga ia so umolo na ola pe moe ta oto pe alu pe tui lunga pe alu i fafo pe sautonu pe nofo pe whingaruenga pe amerta vale pe malanga po fe lava alu ia le tangata malama o ia i le tua o Abrahamo o Isaako ma Yakopo o le tua Israelu o le tua Samoa o le tua nu malama. Thank you, Jesus.
mau ai le to fimali e mau ai le to manga e mau ai le madua papa e mau ai le file mu e mau ai le leonga ma le pui nga mandua le tua le ola o le tangata pe a faina te malama I fa linga ma fuafuanga le tua e fa savali ai matou ya so umor matou por uma le manga por la le vanu por so wa pe a le vasa pe yangi mai matangi fa mentala tuspa ia e to alava mea uma ya to oi o le tua manuia pa malama mai nei matou uma lava le neas o lo fanga ngana mai pea le malo le o Israel le malo le tua na tupu mai le tangata to tasi ai lo na valo anga na fata no wina yo o mai ai le taiao ma le asoli tupu ele ngata I tonu lava o ele o kanana ma tonu ele o Israelu a wa mafala mai ma wa tupu mai aisia nanga tupunga no etele fa manuia ina to uma na I de por kalame ne taya fa manuia ia lawa au na ya pasta Mike Michael Sarah marfana le ala leo fa manuia lawa au na sunga de fengainga marfatua marpa io le kalisia nei fa manuia pa anga uma o au na fa de tua sa macho yai lunga por kalame fa manuia fo de tina manuia I macho uma ile nei ya so fa mangano ni o macho se ile toto Yesu vala awo toini amen amen God bless you all from here and tuan ne yaso mandai vai yaso Vailoa ida so fo mua tele ya no fatele atu God bless Oh, happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on the sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on the sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights of love. Now I'm sailing on the sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. Saulona